хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабина уӕ изӕр хорз. Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц театрты бон. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕмӕ парламенты сӕрдар Алексей Мачнев арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой нӕ республикӕйы театрты кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл. Хуыздӕртӕм бӕрнон кусджытӕ саккаг кодтой кадджын хӕрзиуджытӕ. Афтӕмӕй нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисты ном хӕсдзысты ирон театры артисттӕ Битарты Алыксандр ӕмӕ Хъамыхъоты Зембат. Республикӕйы сгуыхт артисты ном радтой Хӕлардзинады хӕдзары методист Хъӕбӕлоты Русланӕн. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы сгуыхт артисты нӕмттӕй схорзӕхджын кодтой аст адӕймаджы. Уыдон сты уырыссаг ӕмӕ ирон театры артисттӕ. Фараст адӕймагӕн та радтой кады гӕххӕттытӕ. Именно культура формирует нашу среду, то есть какие мы есть. Добрые, злые, ненавидящие друг друга. Поэтому, если вот рассматривать сегодняшний день, э, наши достижения там, в экономике, в образовании, в науке, то это следствие вот того культурного прогресса, который был в нашей республике в 19 начале 20 века. И вы с достоинством несете вот то самое ценное, что у нас есть. Большое вам за это спасибо. Уӕвгӕ кӕд абон театры бон у, уӕд ӕнӕмӕнг зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы аз дӕр театры аз кӕй снысан кодтой. Ахӕм уынаффӕ бафыста Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Афтӕмӕй нӕ бӕстӕйы ӕмӕ нӕ республикӕйы ацы азы дӕр хъуамӕ уа бирӕ егъау театралон фестивальтӕ. Зындгонд труппӕтӕ гастрольты цӕудзысты регионтӕм. Ома, иумӕйаг театралон сфӕлдыстад ног хуыз райсдзӕн. Бӕрӕгбон агъоммӕ Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон цӕстӕнгас бӕлвырд кӕныны цӕст сарӕзта ӕрфарст. Бӕстӕйы цӕрджыты бафарстой, уарзондӕр театр уын цавӕр у, зӕгъгӕ. Адӕм дзуапп радтой, цавӕр, уымӕ ма мӕнӕ бакӕсут. Афтӕмӕй уӕрӕсейӕгтӕ фылдӕр уарзынц. Зӕгъӕм, Уӕрӕсейы паддзахадон академион стыр театрыл схъӕлӕс кодтой цӕрджыты 12%. Паддзахадон драмон театр «Современник»-ыл схъӕлӕс кодтой цӕрджыты 6%. Санкт-Петербурджы Мариинаг театрыл схъӕлӕс кодтой цӕрджыты 4%. Мӕскуыйы паддзахадон театр Ленком, паддзахадон академион чысыл театр, Мӕскуыйы аивадон академион театр, Мӕскуыйы театр Таганкӕйы, сатирӕйы театрыл схъӕлӕс кодтой цӕрджыты 3% ӕмӕ Евгений Вахтанговы номыл театрыл схъӕлӕс кодтой цӕрджыты 2%. Цӕгат Ирыстоны дӕр ис Евгений Вахтанговы номыл театр, у нӕ республикӕйы раззагдӕртӕй иу. Ӕнӕуи та сты фондз паддзахадон театры. Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл ирон театр, Евгений Вахтанговы номыл уырыссаг театр, Дыгурон бӕхты драмон театр Нарты ӕмӕ сывӕллӕтты театр Саби. Дзӕуджыхъӕуы ма ис оперӕ ӕмӕ балеты театр. 2017 азӕй нырмӕ у Мариинаг театры филиал. Уымӕй уӕлдай Цӕгат Ирыстоны фылдӕр кӕнынц адӕмон театртӕ дӕр. Сты дыууынӕй фылдӕр республикӕйы алы районты. Кӕд сӕ актертӕ хӕдахуыртӕ сты, уӕддӕр ныридӕгӕн дӕснытӕ сты. Ӕмӕ ма куыд рабӕрӕг ис, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты рӕхджы байгом кӕндзысты инклюзивон театр. Уый сӕрмагонд проекты руаджы сцена без границ, зӕгъгӕ, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн сараздзысты ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ, цӕмӕй уыдонӕн дӕр фадат уа сӕ курдиат ӕвдисын. Сӕрмагонд акци «Культуры минимум»-ы фӕлгӕты та сын сараздзысты дӕсныйад ӕвдисӕн инклюзивон ахуыртӕ. Йӕ архайджытӕ бацӕттӕ кӕндзысты театралон спектакль. Сывӕллӕттимӕ сценӕйыл ахъаздзысты КВН актертӕ дӕр, сараздзысты йӕ дыууын ӕстӕм мартийы. Уыцы бон ма ирон театр ногӕй бӕрӕг кӕндзӕн «Ревизор». Уырыссаг литературӕйы классик Николай Гоголы ӕнӕмӕлгӕ пьесӕйы равдисдзысты дыууын ӕстӕм ӕмӕ дыууын фарӕстӕм мартийы. Ацы хатт ыл бакуыста театры сӕйраг режиссер Уалыты Гиви. Сӕйраг роль хъазы ӕрыгон актер Еналдыты Дмитрий. Уымӕй уӕлдай ма дзы архайынц Гуыбиаты Хъазыбег, Тынг Зӕлинӕ, Бӕцӕзаты Индирӕ, Сухъаты Хъазыбег. Ничи. Мӕ спектакль цыдис мӕнӕн кӕддӕр, фӕлӕ абон, абоны мах сарӕзтам абоны цардмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ дзы уымӕ гӕсгӕ агуырдтам цыдӕр ног ахорӕнтӕ, цыдӕр ног фӕзилӕнтӕ. Цас ауадысты, уый зритель зӕгъдзӕнис, фӕлӕ мӕм афтӕ фӕкасти, стӕй мӕм афтӕ кӕсы, цыма спектакль адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕнис. Уымӕн ӕмӕ дзы абоны фарстатӕн ис дзуапп. Городничий, раджы дӕр мӕ фӕндыдис Городничий ахъазын. Емӕ мӕ бӕллиц сӕххӕст. Кӕддӕр мӕ ревизор фӕндыди хъазын, мӕ мӕ къухы нӕ бафтыдис. Уый фӕстӕ та мӕ фӕндыдис Городничий. Уый дӕр мӕ къухы нӕ бафтыдис. Фӕлӕ абон мӕ къухы бафтыдис. Ӕмӕ мӕ ныфси мӕ адӕмы зӕрдӕмӕ кӕй фӕцӕудзӕнис, уый. Комеди «Ревизор» ирон театры репертуары уыди 2005 азы. Уӕд спектакль сӕвӕрдта Уӕрӕсейы сгуыхт артист Сабанты Тамерлан. Хлестаковы роль дзы ахъазыд Уалыты Гиви. Уый уыди йӕ фыццаг куыст, ЦИПУ-йы ма аивӕдты факультеты куы ахуыр кодта, уӕд. Ныр та у спектаклы режиссер. Абон у нӕ студийы уазӕг Гиви, дӕ изӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай абон ӕмӕ нӕм студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ. Дӕ хорзӕхӕй радзур ма нын, куыд цӕттӕ кӕнут уӕхи премьерӕмӕ? Цалынмӕ цалынмӕ премьерӕйы тыххӕй райдайӕм дзурын, мӕ фӕнды зӕгъын ӕппӕт Ирыстоны, стӕй Уӕрӕсейы чи нӕм кӕса, уыдон абоны бӕрӕгбоны хорзӕх цӕуӕд. Хъыгагӕн, знон арвыстам, нӕ цурӕй ацыдис нӕ хистӕртӕ хуыздӕртӕй иу, Стӕты Лактемыр ӕмӕ рухсаг уӕд Лактемыр. Ацы бӕрӕгбон ӕххӕст нӕу, уымӕн ӕмӕ ахӕм хистӕртӕ дӕ цурӕй куы ацӕуой, уӕд зын у, зын у бӕрӕгбоныл дзурын. Стӕй ма абон ме мбӕлттӕ, ме мгӕрттӕ бирӕтӕ хӕрзиуджытӕ сын радтой ӕмӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, хӕрзиуджыты аргъ куыд уой, хӕрзиуджытӕ уый гӕххӕтт йеддӕмӕ ницы у, фӕлӕ зӕрдӕйӕн ӕхсызгон у ӕмӕ сын Хуыцау сӕдӕ фыццӕгтӕ фӕкӕнӕд сӕ хӕрзиуджытӕ. Тынг ӕхсызгон мын уыди абон ме мбӕлтты, ме мгӕртты, чидӕриддӕр райста, уыдонӕн. Премьерӕйы тыххӕй та ныртӕккӕ уырдгӕй рацыдтӕн кӕронмӕ дыккаг акт конд нӕ фестӕм, 20 минутмӕ ӕвӕццӕгӕн баззади, афтӕмӕй ардӕм лыгътӕн. Кусӕм ыл. Ревизор кӕддӕриддӕр хъӕугӕ классикӕ у. Цыфӕнды театры, театры, театрӕн йӕ, йӕ тых базонын дӕ куы фӕнда, мӕ йӕ уӕз базонын дӕ куы фӕнда, дӕ хъуамӕ базонай цы репертуар дзы и. Мӕ дзы иугӕр ревизор ис, иугӕр дзы Гамлет ис, мӕ дзы Отелло ис, уӕд ӕй зон, уыцы театр ис тыхджын актертӕ, уыцы театр ис тыхджын режиссертӕ, уыцы театрӕн ис фидӕн. Ӕмӕ ревизормӕ дӕр уымӕн бавнӕлдтам. Ныр спектакль ӕвӕргӕйӕ исты зындзинӕдтыл сӕмбӕлдыстут? Ну, ревизормӕ куы бавналай, уӕд уый зындзинад у. Ревизор фыццаджыдӕр мӕнӕн зындзинад цӕмӕй уыди, уымӕн мӕхӕдӕг хъазыдтӕн ревизормӕ алы ныв, алы сурӕт, сӕ хъӕлӕстӕ сын хъусгӕ кодтон, кӕйтимӕ хъазыдтӕн, уыдонмӕ мын зын уый уыди, уымӕн ӕмӕ бынтон ӕндӕр мӕ хъуыди агурын. Ома, цы фӕндагыл рацыдтӕн, уыцы фӕндаг хъуамӕ ферох кӕнай ӕмӕ ӕндӕр фӕндаг ссарай. Эре зоныс, мӕнӕ ацы фӕндагыл куы ацӕуӕд иоми, нӕ, фӕлӕ ацы фӕндаг хъӕуы фехалын ӕмӕ ӕндӕр фӕндаг скӕнын. Объездной. Ой дзы уыди зын. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ссардтам ӕм ӕндӕр фӕндаг. Классикӕ уымӕн классикӕ у ӕмӕ йӕм бирӕ фӕндӕгтӕ и. Абоны цардыл дзуры, ма абоны цард куы мбарай, абоны цардӕн йӕ тӕф куы зонай ӕмӕ абоны цардӕн йӕ хъӕндзинӕдтӕ куы уынай, нӕ, йӕ хорздзинӕдтӕ, йӕ хъӕндзинӕдтӕ, уӕд классикӕ сӕвӕрын уӕлдайдӕр та ревизор зын нӕу. Ды дӕхӕдӕг хъазыдтӕ сӕйраг роль, ныр та дӕ спектаклӕн йӕ режиссер. Мӕ цы у зындӕр? Нӕй афтӕ зӕгъӕн, цы у зындӕр. Мӕнӕ хӕстӕ дзы ис, хӕс дзы ис алыхуызон. Актер хъуыды кӕны ӕрмӕстдӕр йӕ ролыл. Мӕнӕ мӕ роль скӕнон. Режиссер та хъуыды кӕны ансамблыл, хъуыды кӕны йӕ хъуыдыйыл, цы хъуыды мӕ фӕнды зӕгъын ацы спектаклы. Режиссерӕн йӕ хӕстӕ фылдӕр сты. Мӕ цалынмӕ дӕхӕдӕг уыцы фӕндагыл не слӕууай мӕ режиссеры куыст нӕ райдайа, кӕд ме нӕ бамбардзынӕ. Мӕнмӕ афтӕ касти, мӕ актерӕй зындӕр куыст нӕй, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ. Режиссерӕн, стӕй ма режиссерӕн йӕ мӕй мӕрдӕг, дыууӕ мӕйы йын и, уӕд дӕ, куыд фӕзӕгъынц, уӕд дӕ хъӕугӕ адӕймаг Стут спектакль рацыди, дыууӕ, ӕртӕ хатты равдыстой, уӕд режиссер зонгӕ дӕр ӕй ничиуал фӕкӕны. Чи йӕ сӕвӕрдта, кӕй у? Ир ансамблы актерты ахастдзинӕдтӕ цавӕртӕ сты? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ ацы спектаклӕн рауади тынг хъӕрмуд спектакль. Тынг мӕ фӕнди, цӕмӕй мын ма бафӕллайой актертӕ, уымӕн ӕмӕ ацы пьесӕйыл импровизаци хъуамӕ баззайа. Ацы пьесӕ у анекдот. Пушкин кӕддӕр радзырдта Гоголӕн, Гоголь нӕ фыста ӕнӕмӕлгӕ комеди. Ӕмӕ анекдот дзургӕ хъуамӕ адӕймаг фӕллайгӕ ма кӕна, чи хъусы, уый дӕр ӕмӕ чи дзуры, уый дӕр. Ӕмӕ мӕ уыцы атмосферӕ фӕндис кӕнын, цӕмӕй актертӕ ма бафӕллайой, цӕмӕй худгӕ, хъазгӕйӕ ӕрбахӕццӕ уӕм райсомы бонмӕ. Ӕмӕ нын нырма абон бантысти, абон дӕр нӕм алкӕмӕ дӕр хорз, хорз зӕрдӕйы ахаст уыд. Эр интервьюмӕ мӕхи куы цӕттӕ кодтон, уӕд загътон, ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ бафӕрсон, сӕйраг роль чи хъазы, уымӕн амоныс куыд режиссер, ӕви ахӕм роль дӕхӕдӕг кӕй ахъазыдтӕ, афтӕ баргӕйӕ? Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бынтон дзы дӕ бон фезмӕ аирвӕзын не суыдзӕн. Нӕ Хлестаковӕй кӕй кодтон, уымӕй бынтон дӕ бон аирвӕзын не суыдзӕн, уымӕн ӕмӕ уый алы адӕймагӕн, алы актерӕн уыцы фӕлгонцмӕ чи бавнала, уый куыд не зӕгъон, уый мӕнӕ цӕргӕ-цӕрӕнбонты демӕ баззайы. Мӕ мӕ фӕндыди, цӕмӕй йӕ буар куыд у, йӕ миддуне куыд у, йӕ сӕры зондахаст куыд у Димӕйӕн, йӕ афтӕ йемӕ кусын. Нӕ мӕ фӕнди, цӕмӕй мӕ пластикӕ радтон, нӕ мӕ фӕнди, цӕмӕй мӕ мӕхи диктатурӕйӕн скӕнон, уымӕн ӕмӕ ӕз ма иу хатт дӕр зӕгъын, Хлестаков ис дзы иу кӕм фӕрӕдийынц режиссертӕ, уый саразынц дзы комбинатор, ома сайгӕ кӕны. Хлестаков иунӕг ран дӕр нӕ фӕсайдта. Хлестаков дзырдта рӕстытӕ, фӕлӕ йӕм чи хъуыста, уыдонӕй куыддӕриддӕр сӕ фӕндыди, афтӕ райстой. Мӕ фӕнд Димӕимӕ дӕр афтӕ ныхас кодтам. Дима, ды дзурыс рӕстытӕ, хца дӕм нӕй, цӕгӕйдӕр дӕм нӕй хца. Бетъырбухы вӕййыс, цӕгӕйдӕр вӕййыс Бетъырбухы. Мӕ уыдон цы хъуыды кӕнынц, уыдон уыдоны бар уадз. Ды рӕстытӕ дзур, ӕмӕ уый мӕнӕ двоечник куыд вӕййы скъоламӕ ӕрбацыди, зӕгъгӕ, нӕ, мӕ йӕ урок нӕ зоны, ӕмӕ йӕ искуыдты скӕнын хъӕуы, цӕмӕй два ма райса. Хлестаков дӕр ахӕм. Сывӕллон у. Нырма сывӕллон. Гиви, Майер, мӕнӕ куыд хъазынц актертӕ, уый дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Ныртӕккӕ мӕн ма онысе куыд уӕгъд дӕн, уый, куыд ӕнцон мын у. Ӕртӕккӕ рацыдтӕн прогонӕй. Мӕ йӕ бамбӕрстон, цӕмӕй райсом спектакль уыдзӕн. Уымӕн ӕмӕ актертӕ цыдӕр куыд не зӕгъон, ӕрцахстой мӕнӕ уыцы уӕлдӕф ӕрцахстой мӕ мӕнӕ бахызтысты сӕ рольмӕ, мӕнӕ денджызы денджызы науы науы куы цӕуай ӕмӕ дымгӕ куы рцахсай, нӕ нау цӕуы мӕ цӕуы. Афтӕ ӕрцахстой, абонӕй бамбӕрстон. Ома разы дӕ, разы дӕн. Эрман, радзур, ирон театры цы цӕттӕ кӕндзыстут ацы аз, ногӕй цы бавдисдзыстут, уый ма нын ма басусӕг кӕн. Куыд ӕй загътай, афтӕ райсом уыдзӕнис премьера «Ревизор». Стут куыддӕр мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, къуырисӕрӕй Мерденты Марат бавналдзӕнис Антони Клеопатрамӕ, Шекспиры уацмысмӕ, пьесӕмӕ. Уый хъуамӕ уый хъуамӕ раттӕм мах июлы мӕй, ӕмӕ йӕ октябры та, ӕвӕццӕгӕн, октябры та, ӕвӕццӕгӕн, уыдзӕнис премьерӕ. Что уый фӕстӕ дӕр ма нӕм ис режиссер, кӕцымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕвзӕр лӕппутӕ Рейкунийы пьесӕмӕ гӕсгӕ. Уый дӕр хъавынц хъавӕм вӕрынмӕ. Ӕмӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, уӕвгӕ уый нӕма нӕ зӕгъдзынӕн. Ног сезон нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы стыр пьесӕ Ричард Третий. Ричард Ӕртыккаг. Ӕмӕ йӕм ирон театр цӕттӕ кӕндзӕн йӕхи. Афтӕ уал стӕй ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ фарӕстӕм маймӕ аивады разамонӕг куыд загъта, театры разамонӕг куыд загъта, афтӕмӕй фарӕстӕм маймӕ та цӕттӕ кӕндзыстӕм Мады фарн. В общем, куыст цӕудзӕн. Абон у бӕрӕгбон. Нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы? Нӕ телеуынадӕн мӕ цӕст кӕсытӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад. Уымӕн ӕмӕ цард афтӕ гыццыл у, цард афтӕ гыццыл у, ӕмӕ абон кӕимӕдӕр лӕууыс, абон кӕимӕдӕр ныхас кӕныс ӕмӕ уый афтӕ рабӕрӕг и ме райсом нал уыныс. Мӕнӕ ӕрдӕбон кӕй тыххӕй загътой нӕ хистӕры тыххӕй, дыууӕ бон размӕ не къух адӕймаг райста, стӕй нал федтай. Мӕ, мӕ фӕнды зӕгъын, кӕрӕдзийӕн фылдӕр аргъ кӕнӕм, кӕрӕдзи фылдӕр уарзӕм. Цард Цард у фын. Мӕ кӕд райхъал уыдзӕни, бӕрӕг нӕй. Бузныг, Гиви, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ. Мах нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм, фӕлӕ нырма уал реклама. Эфиры ахӕм хабӕрттӕн нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Цӕгат Ирыстоны скъолаты хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ ахуыр кӕндзысты аграрон куысты бындурон зонындзинӕдтыл. Ахӕм хъӕппӕрис бахаста нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав проектон офисы радон ӕмбырды. Практикӕйы хуызы проект ӕххӕст кӕнынмӕ хъавынц Кировы районы Змейкӕйы дыууӕ скъолайы бындурыл фарӕстӕмӕй иуӕндӕсӕм кълӕсты хсӕн. Скъоладзаутӕ ахуыр кӕндзысты зӕххимӕ архайын, халсартӕ садзын ӕмӕ тыллӕг ӕмбырд кӕныныл. Ӕр цӕмӕй ӕнцондӕр бамбарын уа, хуымӕтӕг картофы куыст кӕныныл цӕуы ныхас. Куыд ӕй садзын хъӕуы, куыд ӕй рӕзын кӕнын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, куыд скъахын дӕр ма йӕ хъӕуы, уый дӕр. Уыцы зонындзинӕдтӕ сын амондзысты Елхотты бирӕвӕрсыг колледжы ахуыргӕнджытӕ. Йӕ директор Хъайтыхъты Григорийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныридӕгӕн цӕуынц цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Цы зӕххыл кусдзысты, уый дӕр сбӕрӕг кодтой. Методисттӕ архайынц ахуырадон программӕйыл, фӕстӕдӕр та фӕнд кӕнынц мыггӕгтӕ балхӕнын. Нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ахуыртӕ араздзысты алы къуыри. Программӕмӕ гӕсгӕ уыдзӕн куыд теори, афтӕ практикӕ дӕр. Битарты Вячеславы хъуыдымӕ гӕсгӕ скъоладзаутӕ хъӕууонхӕдзарадон къабазмӕ ӕрмӕст иу цӕстӕй ма кӕсой, фӕлӕ сӕхӕдӕг дӕр дзы бацархайынмӕ цӕттӕ куыд уой. Ацы хъуыддаг дзырддаг сси адӕмы хсӕн, хабар апарахат социалон хызты дӕр. Дзурынц дзы алыхуызон хъуыдытӕ. Нӕ интерактивон къулыл уын ныртӕккӕ равдисдзыстӕм интернеты тыгъдады цы фыссынц, уый. Хъусынгӕнинӕгтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иухуызон не сты. Кӕмӕдӕр ацы хабар хорз нӕ кӕсы, ома, дам, скъоладзаутӕ чырӕ телефонтӕй пайда кӕныны бӕсты сыгъдӕг уӕлдӕфӕй уӕддӕр улӕфдзысты, зӕгъгӕ. Чидӕртӕ та нӕ разы кӕнынц, ома, дам, сывӕллӕттӕн лӕвар кусын кӕнын хорз нӕу. Кӕй фыдӕбон кӕндзысты, уый тыххӕй сын ӕхца фидын хъӕуы. Фылдӕр сабухтой ныййарджытӕ. Мӕ сывӕллоны никуыдӕм ауадздзынӕн, зӕгъгӕ. Иу дзырдӕй, цал адӕймаджы, уал хъуыдыйы. Не сфӕлдыстадон къорд рацыд горӕты уынгтӕм ӕмӕ бафарста ӕрыгӕтты картоф садзынмӕ сӕ урокты фӕстӕ фӕнды ӕви нӕ. Байхъусӕм ма сӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый хорз хъуыды уый тыххӕй ӕмӕ мах скъоладзаутӕ быдырмӕ куы рвитой кусынмӕ, уӕд нӕ мад ӕмӕ нӕ фыдӕн дӕр тынг ӕххуыс уыдзӕни. Скъоладзау кӕй дӕн, уый тыххӕн ӕз хъуыды кӕнын, цӕмӕй алы скъоладзау дӕр хъуамӕ йӕ рӕстӕг йӕ телефоныл бадгӕ йӕ рӕстӕг нӕ афӕлы йӕ иннӕ рӕстӕгыл, цӕмӕй гыццыл Ирыстонӕн ӕххуыс кӕна, цӕмӕй телефонтӕй тыл ма бада, фӕлӕ йӕ Ирыстонӕн истӕуыл ӕххуыс кӕна, йӕ мадӕлтӕн, йӕ фыдӕлтӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хъуыды у алы скъоладзауӕн дӕр хорздзинад. Уый хорз у, уымӕн ӕмӕ ма хъуамӕ уыцы куыстӕй аргъ кӕнӕм ӕмӕ хъуамӕ ӕхца дӕр нын хъуамӕ раттой, уымӕн ӕмӕ уым нӕ рӕстӕг дӕр фесӕфы. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ацӕуой кусынмӕ, уый тыххӕй ӕмӕ скъоладзаутӕ ницы нӕ зонынц кусын, картоф къахын дӕр нӕ зонынц. Мӕ хъуамӕ хотя бы афтӕ цыдӕртӕ зоной сӕрды мидӕг, ӕндӕра телефонти бадынчын дӕр ницы. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, дӕхӕдӕг ацӕуис быдырмӕ кусынмӕ? Ӕз дӕр ацӕуин, кӕд мын исты баххуыс кӕниккой, уӕд. Уый хъуамӕ лӕвар уа. Нӕ нӕ мадтӕ, нӕ фыдтӕ куыд куыстой, мӕ уыдонӕн мӕмӕ гӕсгӕ ничи фыста ӕхца. Мӕнмӕ гӕсгӕ сывӕллӕтты дӕр мацы ма хъуамӕ исой уый тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны цы фелсырон-акушерон пункттӕ ис, уыдон сцалцӕг кӕндзысты 2030 ӕртыккӕгӕм азмӕ. Ахӕм куыст бакӕндзысты 40 хъӕуы. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Годжысаты Тамерлан журналисттимӕ фембӕлды. Ныртӕккӕ хъӕуты цы дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕ ис, уыдон арӕзт ӕрцыдысты ӕртынӕм, фӕндзайӕм ӕмӕ ӕхсайӕм ӕзты. Сӕ иу дӕр дзы нырыккон домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Нӕдӕр санитарон-эпидемиологонтӕн, нӕдӕр зынгсирвӕзты домӕнтӕн. Годжысаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы аз цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фӕнд кӕнынц Мӕздӕджы районы райдайын. Бӕлвырддӕр та Майский, Куырттаты ӕмӕ Октябрьскӕйы. Уӕдӕ ма ацы аз фӕнд кӕнынц амбулаторитӕ дӕр байгом кӕнын. Фӕзындзысты Тарскӕ, Сунжӕ, Цъӕй ӕмӕ Реданты. На данный момент то, что есть уже у нас получается в этом году, это Майская, Куртат и селение Октябрьское Моздокского района. Это там, где будет строительство. Это построят новое. В этом году заканчивается у нас, уже закончено, и мы уже на стадии в ближайшее время можем открыть, это амбулатория Тарская. Заканчивается строительство, я думаю, что вы, когда будет открытие, увидите сами и вам понравится, это Сунжа. У нас сегодня можем провести даже открытие, но это надо опять как бы согласовать. У нас готов Редант. Осталось чуть-чуть доделать, как снега сойдут, это Цей. Потому что это очень важно при открытии любого курортного сезона горнолыжного, чтобы люди, которые приезжают, как наши местные жители, так и других регионов Российской Федерации, чтобы мы могли в случае необходимости оказать им медицинскую помощь. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр ма ныфс бавӕрдта, республикӕйы амбулаторитӕ дӕр кӕй сараздзысты. Ног дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕ ацы аз фӕнд кӕнынц байгом кӕнын Тарскӕйы, Сунжӕ, Цъӕйы ӕмӕ Реданты. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон хабар у, фӕлӕ ныккӕлыны вонг чи сты, уыцы амбулаторитӕ та, зӕгъӕм, Хуымӕллӕджы. Цы дзӕбӕхгӕнӕндон дзы ис, уымӕ куы бакӕсай, уӕд зӕрдӕ ныккӕрзы. Медицинон уагдоны кусы ӕхсӕз адӕймаджы. Рынчынты нымӕц зынгӕ куы фӕфылдӕр вӕййы, уӕд уагдоны къах бавӕрӕн дӕр нӕ вӕййы. Ме мкусӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ ацы фарстайы фӕдыл абалц кодта Хуымӕллӕгмӕ, йе рмӕгмӕ ма йын бакӕсут. Фыццаг бакастӕй ӕдзӕрӕг бӕстыхай каст чи кӕны, уый у Хуымӕллӕджы амбулатори. Адӕм ардӕм ӕрбацӕуынц медицинон ӕххуыс райсынмӕ, фӕлӕ ӕххуыс исынц ӕви ног низтӕ, уый бӕлвырд нӕу. Хъӕуы цӕры 4000 адӕймагӕй фылдӕр, 500 дзы сты скъоладзаутӕ. Ӕхснырсӕг ӕмӕ гриппы рӕстӕг адӕм ацы бӕстыхайы цӕугӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц. Цӕмӕй дохтыры ӕххуыс райсой, уый тыххӕй рады фӕлӕууынц суанг уынджы дӕр ма. Амбулаторийы кусы ӕхсӕз адӕймаджы. Мӕнӕ дзы уыдис скорый помощь. Ӕмӕ уыцы скорый помощь дӕр мӕнӕ иу хсӕзмӕ фылдӕр нал и. Ам уый мӕнӕ уыдис дежурит кодта, цӕмӕй ӕвирхъау куы бахъӕуа, уӕд цӕмӕй ӕрбацӕуа ӕмӕ баххуыс кӕна рынчынӕн уый тыххӕй. Ӕртӕккӕ цӕмӕй скоримӕ бадзурай, уый тыххӕй сахатырдыгӕй, а то куы сахат дӕр не рцӕуы. Уӕдмӕ рынчын цы кӕна? Мӕнӕ махӕм хабӕрттӕ ӕрцыдис ӕмӕ ӕрмӕстдӕр скорирӕгмӕ кӕй ӕрцыди, уый тыххӕй ацы дуне афардӕг сты ӕрыгон адӕм. Тагъды хуысы хӕдтулгӕ ӕрмӕст йӕ бакастӕй дӕр ӕздахы адӕймаджы Советон Цӕдисы ӕнусмӕ. Амбулаторийы адӕймагӕн ӕрхуыссыны бар нӕй. Хуымӕтӕг капельницӕтӕ скӕнын дӕр уавӕртӕ нӕ амонынц. Афтӕмӕй медицинон кусджытӕ арӕх рынчынмӕ сӕхимӕ дӕр ӕрбацӕуынц. Мӕ сӕр рис рысти, мӕ мын капельницӕтӕ кодтой мӕ Дохтыр мӕ хӕдзармӕ цыд. Ам цӕй тыххӕй нӕй бынӕттӕ? Ӕмӕ дзы ӕфсӕрмы кодтон. Къуындӕг коридорты адӕм зынтӕй цӕуынц, къултӕ хъуына кӕнынц, кърантӕй дон кӕлы рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ, уыимӕ ма ӕрмӕстдӕр уазал. Дохтырты куыстыл ам хъаст ничи кӕны, сӕ зын уавӕртӕ сын ӕмбарынц. Къӕлидортӕ мӕнӕ кӕсут, цы нарӕг сты, уый. Ӕмӕ дзы вообще дӕр мӕнӕ мидӕмӕ дӕр нал уындынц адӕм ӕртӕккӕ цӕуынмӕ мӕ пъолты цы минут ныййырд кӕндзысты мӕ чи дзы бынмӕ рхаудзӕн, чи дзы иу фарс хаудзӕни мӕ кӕд федтой афтӕ. Дуар дыл кӕнӕ дуар рахаудзӕни, ну рудзгуытӕ ӕртӕккӕ аивтой. Рудзгуытӕ ивд ӕрцыдысты, мӕнӕ ӕрбакӕс, ахӕм ӕмпъызт бандӕттӕ искуы федтат, пъолмӕ ӕркӕсут мӕнӕ, искуы цъӕх мӕнӕ циганты балаганы хуызӕн. Мӕнӕ ацы амбулатори у мӕ кӕуинаг амбулатори. Мӕнӕ ӕрбацымӕ йыл фӕкъул, мӕ афтӕмӕй ацу. Адӕм мардыл фӕкӕуынц, фӕлӕ махӕн амбулатори раджы амарди. Мӕ иу дӕр ӕй нӕ уыны, иннӕ дӕр ӕй нӕ уыны. Раздӕр хъӕуы куыста стыр ӕмӕ райдзаст рынчындоны. 2009 азы бӕстыхай сыхгӕдтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕн. Адӕмӕн та ныфс бавӕрдтой, 2016 азы ногарӕзт рынчындон кӕй байгом кӕндзысты. Фӕлӕ дӕс азмӕ хъуыддаг нӕ аивта. Посодействуйте нам, пожалуйста. Баххуыс ма нын кӕнут ӕмӕ нын бакӕнут нӕ рынчындон. Советон Цӕдисы рӕстӕг хъӕуы 2000 адӕймаджы куы цард, уӕд нӕм рынчындон дӕр уыди. Ныр та 4000 адӕймагӕй фылдӕр цӕры хъӕуы ӕмӕ нын нӕ рынчындон сӕхгӕдтой. Уый куыд у? Хуымӕллӕгмӕ медицинон ӕххуыс райсынмӕ цыдысты сыхаг хъӕутӕй дӕр. Раздзог, Цӕлыкк, Заманхъул. Ныр ӕххуысы фӕдыл адӕмы хъӕуы цӕуын Беслӕнмӕ. Автобус алы хатт нӕ вӕййы ӕмӕ цӕуын фӕхъӕуы ӕрмӕстдӕр таксийыл. Бирӕтӕн уый сӕ дзыпп нӕ амоны. Ӕз дӕр рынчын дӕн, нӕ лӕг склерозӕйӕ ныр кӕдӕй хуыссы, ӕмӕ мӕ искӕдӕм цӕуын куы фӕхъӕуы, уӕд ӕй цы фӕкӕнон? Ермак хъӕуы больницӕмӕ куы уаид адӕммыггаг, уӕд ӕй любой дохтыр дӕр бауазӕг кӕнид йӕхимӕ. Нӕй! Нӕй нӕм, ӕппындӕр нын условитӕ нӕй, никӕйы хъӕуы. Хъӕуы цӕрджытӕ сӕ бон куыд у, афтӕмӕй архайынц фарста алыг кӕныныл. Уавӕртӕй адӕмы зӕрдӕ нӕ рухс кӕны. Амбулатори цалцӕг кӕнынмӕ дӕр нал бӕззы, аразын ӕй хъӕуы ногӕй. Ныр та ма уал адӕм бӕстыхайы алы къахдзӕф дӕр кӕнынц тӕрсгӕйӕ. Къуымӕллӕгаты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Ацы сюжет эфирмӕ куы цӕттӕ кодтам абон, уӕд нӕ размӕ фӕци иу видеоӕрмӕг. Уый дӕр ист у Хуымӕллӕджы. Ныртӕккӕ уын ӕй равдисдзыстӕм. Ацы кадртӕ социалон хызты апарахат кодтой бынӕттон цӕрджытӕ. Ацы бӕстыхай у хъӕуы спортивон зал. Куыд ӕй уынут, афтӕмӕй ӕрмӕст сӕ амбулаторийы ахӕм уавӕрмӕ не ртардтой. Иуӕладзыгон спортивон зал кӕд ныккӕлдзӕн, уый бӕрӕг нӕй. Къулы сӕрстытӕ пырх кӕнынц, къӕвдатӕ куы рауары, уӕд ӕддейӕ куыд вӕййы, мидӕгӕй дӕр афтӕ. Царӕй дон бынмӕ лӕдӕрсы. Фӕлӕ бынӕттон цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕсивӕд уӕддӕр ардӕм цӕуынц спортӕй архайынмӕ. Уӕвгӕ сын ӕндӕр гӕнӕн дӕр нӕй. Ацы хъуыддаджы фӕдыл мах аныхас кодтам Хуымӕллӕджы администрацийы сӕргълӕууӕг Сӕлбиты Артуримӕ. Цы нын загъта, уымӕ ма байхъусут. Тынг тынг ӕвзӕр уавӕр и, йӕ къухтӕ кӕлынц, дон хъары алырдыгӕй ӕмӕ тынг стыр хъӕу стӕм, Хуымӕллӕг стыр хъӕу у. Мӕнӕн ӕппындӕр уавӕртӕ нӕй нӕ кӕстӕртӕн, спортзал тынг ӕвзӕр уавӕры и. Гӕххӕттытӕм обращени подпись ӕрӕмбырд кодтам, районы хицаумӕ сӕ сластам ӕмӕ нын ныфс бавӕрдтой, мӕнӕ проектыл архайынц, мӕн ныфс бавӕрдтой, спортзал фӕзындзӕни. Ныр та ацы бон нӕ республикӕйы ноджы цавӕр ахсджиаг хабӕрттӕ ӕрцыд, уыдоны тыххӕй. Ног бӕлццӕттӕ ласын вагӕттӕ фӕзынд Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Мӕскуыйы хсӕн ӕфсӕнвӕндагыл ӕдӕппӕтӕй 14 ног плацкартон вагоны. Дзуапп дӕттынц нырыккон домӕнтӕн. Ифтонг сты кондиционертӕ, зынгсирвӕзты ныхмӕ дзӕнгӕрӕгӕй. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ плацкартон вагӕтты абалц кӕнынц Уӕрӕсейы Федерацийы цӕрджыты 70%. Цӕгатирыстойнаг адӕмон кӕфтыты ансамбль «Артар» сси Уӕрӕсейы чемпионаты Цӕгат Кавказы федералон зылды кубокы хицау. Ӕдӕппӕтӕй ӕвзарӕн къӕпхӕны архайдта 48 сфӕлдыстадон коллективы. Уӕрӕсейы чемпионаты финал ацӕудзӕн Мӕскуыйы январы. Ансамблы коллектив тырны ног бӕрзӕндтӕм. Уымӕн ӕвдисӕн 35 мартийы Мӕскуыйы цы сӕрмагонд концертмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц, уый. Уымӕй уӕлдай ма архайдзысты фестиваль «Гом Европа, гом планетӕ-йы». ЦИПУ-йы байгом уыдзысты персайнаг ӕвзаджы курсытӕ. Ирайнаг культурӕйы центры ныридӕгӕн цӕттӕ сты курдиӕттӕ айсынмӕ. Ахуыртӕ райдайдзысты апрелы. Ӕвзаг сахуыр кӕнын кӕй бафӕнда, уыдон адих кӕндзысты ӕртӕ къордыл. Райдиан, астӕуккаг ӕмӕ раззагдӕр къӕпхӕнтыл. Курс фӕуыны фӕстӕ сын ратдзысты сӕрмагонд ӕвдисӕндартӕ. Плиты Николи сси преми «Общественное признание» лауреат Цӕгат Ирыстонӕй ӕрыгон, фӕлӕ ӕгӕрон курдиаты хицау номинаци «Звездочка» сси фыццаг. Йӕ ныййарӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм ӕнтыстдзинӕдтыл уӕлдай цин кӕнынц, сӕ хъӕбулӕй сӕрыстыр сты. Ӕртынӕм мартийы Алагиры культурӕйы галуаны равдисдзысты мультипликацион киноныв «Аист», зӕгъгӕ, иронау. Ратӕлмац ӕмӕ йыл бакуыстой проект «Зӕрватыккы бархионтӕ». Уӕ зӕрдыл нын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, раздӕр ратӕлмац кодтой мультипликацион кинонывтӕ «Маон», «Дом» ӕмӕ «Тепло наших тел». Аистмӕ бакӕсын уыдзӕн лӕвар. Сеанс райдайдзӕн 14 сахатыл. Нӕ абон афӕлгӕст кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, райсом цӕуыл дзурдзыстӕм, уый дӕр уын фӕнысан кӕндзынӕн. Культурон нысаниуӕг цы цыртдзӕвӕнтӕн ис, уыдон куыд хъахъхъӕнынц ӕмӕ кӕй бӕрны сты? Нӕ райсомы равдысты ӕрдзурдзыстӕм хицӕн цыртдзӕвӕнты хъысмӕтыл дӕр. Цымыти, Дзывгъисы фидар ӕмӕ ӕрдзон цыртдзӕвӕн фӕтӕнтӕ цы уавӕры сты? Бафӕрсдзыстӕм нӕ студийы уазӕджы дӕр. Райсом республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлдзӕн районты цӕрджытимӕ. Ацы хатт Къостайы ӕмӕ Кировы хъӕуты цӕрджытимӕ ӕмбырд уыдзӕн Къостайы хъӕуы культурӕйы хӕдзары 18 сахаты ӕмӕ 30 минутыл. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон Штелф ТВ-йыл. Стау зӕгъын хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизы нӕма стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.